Hvað heitir þau? Það er Leila Anna dóttir. Jaha. En þetta er Vilja. Hvað ertu gömul? Hvað ertu gömul? Það kom í ljós alveg strax við fæðingu að Katrín Lilja væri langveik. Og hún sem sagt var fyrstu mánuðin alltaf að fá einhver svona köst þar sem hún fellur í súrefnismettun. Það súrnar í hún blóði. Hún er rosalega háan blóðþrýsting og mjólkusýrur og blóðsykur hækkar rosalega líka. Og þegar hún færi sér köst þá er hún mjög veik og hefur oft verið í öndunarvél og er einu sinni búin að fara í hjartastopp út frá þessu. Sem að hafði mikil áhrif á hann og hún er með hérna, ör svona vísvegar heilan út af súrefnisskorti. En það virðist ekki að hafa mikil áhrif á svona hvernig framvinda þroskans hefur verið. Því að hún er rosalega dugleg eins og að labba og læra bara það sem er börnið að læra. Katrín Lilja er á fullt af lyfjum, svona cirka 13-15 sprautur á dag og það getur alveg farið upp og yfir 20 á dag ef hún er með sýkingar eða eitthvað lasið. En hún er sérst með svona hnapp á maðan sem að flest börn fá fyrir næringu en hún fekk fyrir lyf því þetta er svo mikið af lyfjum og hún er að fá lyf þegar hún er sofandi líka. Og hérna er með svona poka sem ég set þá hérna þrjár gjafir í og svo halda ég málfur að gera mig hérna. Síðustu 3,5 ár þá hef ég gefið cirka 22.000 sprautur. Heyrðu, já, þetta er bara fínt gá hjá þér. Viltu prófa að gera fleiri? Ástin. Þú ætlar að blá líka hérna L, það er hér. Ástin. Katrín Lilja. Já, Katrín Lilja. Já. Já, þannig að ég semst að setja mónitorinn á hana. Þetta er semst svona sem að nemur súrefnismettunina. Og svo kveiki ég á öðru tæki frammi. Þetta er svona sendir upplýsingar í. Þá er ég hérna með mónitorinn að kveiki honum. Hérna er súrefnismettuninn sem bara flott ef hún er yfir 93, þetta eru prósentur. Þannig að það er mest 100 og hjartslátturinn hérna. Þetta er hann Tígri. Þetta er bánsi sem Kolbrún Elvi, stóri systir, gaf Katrín Lilju hérna á fyrstu dögunum þegar Katrín Lilja var á spítalanum. Og hann er búinn að fylgja henni í gegnum bara allt saman og búinn að halda í hendina á henni og fór með henni í sjúkraflugvélina þegar enginn annar mátti fara með. Og hann skiptir okkur rosalega miklu máli. Hún mun alltaf eiga hann. Ég heiti Kolbrún Elvi, Harðardóttir og ég er stóra systir. Þetta er Tumi og ég gerði systir minn hann og... Hvenær gafstu henni upp á þessa? Hún var upp á spítali. Hvernig er ég að svona langveika systir? Það er gaman. Það er gaman? Já. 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 Það er svona sem þú merður. Já, svona smá. Læknandir eru náttúrulega búin að rannsaka þetta fram og tilbaka og það er búið að gera fullt af rannsóknum á henni sem hafa til dæmis ekki einu sinni verið gerðar áður á börnum og til þess að reyna að finna eitthvað út úr þessu og það er búið að tala við helstu sérfræðinga heims og það virðist enginn vita svona hvað þetta er. Og þetta hefur náttúrulega rosalega mikil áhrif á fjölskylduna. Búið að vera erfitt og það bara að vera með langveikt barninu á heimilinu er bara mikið mál. Hvað ætlar þú að vera þú stór? Ég er kennari. Ætlar þú að vera kennari? Ég er kennari.
er hásinn og hásinn og einn og hásinn og augun og hálsinn mjög, þú var að tekna á þig. Ég ætlar að kenna þér, hún segir ýmist kennari eða læknir.